Shalom dan selamat pagi kepada semua jemaat JKB yang dikasihi Tuhan. Hari ini kita sekali lagi bersyukur kepada Tuhan karena kita dapat beribadah bersama-sama walaupun melalui atas talian. Dan kita akan memulakan ibadah kita pada pagi hari ini dengan salam. Tuhan berserta kamu. Dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh, Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa untuk kesucian bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna, dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya. Oh haleluya. Mari kita memuji Tuhan. Kita mau menyambut Sang Raja. Haleluya. Oh haleluya Tuhan. Haleluya. Haleluya.
Haleluya Tuhan. Kami mau terus masuk ke dalam hadirat Engkau Tuhan. Pada saat ini Tuhan, kami mau memperingati Tuhan, pada bulan ini Tuhan, yaitu kelahiran Engkau, Yesus, Juru Selamat kami satu-satunya Tuhan. Sandaran di dalam hidup kami. Mari kita bersama-sama menyanyikan lagu ini. Firman jadi manusia, diam di antara kita. Ada hidup terang bagi manusia. Engkau datang bagi kepunyaanmu. Sekali lagi katakan. Firman jadi manusia, diam di antara kita. Ada hidup terang bagi manusia. Engkau datang bagi
Doa hari ini, Adventus 2, minggu ketiga sebelum Krismas. Tuhan penuh rahmat, Engkau mengilhamkan segala kitab suci, ditulis supaya menjadi pelajaran bagi kami. Tolong kami untuk mendengar, membaca, menanda, mempelajari dan memahaminya secara batiniah, supaya melalui kesabaran dan penghiburan firman-Mu yang kudus, kami akan memeluk dan selamanya berpegang teguh kepada pengharapan hidup kekal yang Engkau telah karuniakan kepada kami di dalam penyelamat kami, Yesus Kristus. Pembacaan firman Tuhan diambil dari Injil Lukas, pasal yang pertama, ayat yang ke-26 sehingga ayat yang ke-38. Di atas tajuk, pemberitahuan tentang kelahiran Yesus. Dalam bulan yang ke-6, Allah menyuruh malaikat Gabriel pergi ke sebuah kota di Galilea bernama Nazaret. Kepada seorang perawan yang bertunangan dengan seorang bernama Yusuf dari keluarga Daud, nama perawan itu Maria. Ketika malaikat itu masuk ke rumah Maria, ia berkata, "Salam hai engkau yang dikaruniai, Tuhan menyertai engkau." Maria terkejut mendengar perkataan itu, lalu bertanya di dalam hatinya, "Apakah arti salam itu?" Kata malaikat itu kepadanya, "Jangan takut, hai Maria, sebab engkau beroleh kasih karunia di hadapan Allah. Sesungguhnya engkau akan mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki, dan hendaklah engkau menamai dia Yesus. Ia akan menjadi besar dan akan disebut anak Allah yang maha tinggi. Dan Tuhan Allah akan mengaruniakan kepadanya takhta Daud, bapa leluhurnya. Dan ia akan menjadi raja atas kaum keturunan Yakub sampai selama-lamanya, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan." Kata Maria kepada malaikat itu, "Bagaimana hal itu mungkin terjadi, karena aku belum bersuami?" Jawab malaikat itu kepadanya, "Roh Kudus akan turun atasmu, dan kuasa Allah yang maha tinggi akan menaungi engkau. Sebab itu, anak yang akan kau lahirkan itu akan disebut kudus, anak Allah. Dan sesungguhnya Elisabet, sanakmu itu, ia pun sedang mengandung seorang anak laki-laki pada hari tuanya, dan inilah bulan yang ke-6 bagi dia, yang disebut mandul itu. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil." Kata Maria, "Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan. Jadilah padaku menurut perkataanmu itu." Lalu malaikat itu meninggalkan dia. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Shalom, saudara-saudari dalam Kristus. Kita memuji Tuhan atas peluang yang diberikan Tuhan untuk memuji Yesus Kristus atas talian. Kita sudah masuk ke musim Adventus, yaitu kita merayakan dan menyambut kedatangan Yesus yang pertama, itu Christmas, dan kita menunggu kedatangan Yesus yang kedua. Dalam masa ini, kita mendorong satu sama lain mengambil masa untuk merenung tentang Yesus Kristus, untuk berdoa, dan sebagainya. Dan dalam musim ini, itu series khotbah kita akan merenung karakter Christmas. Maksud saya ialah, cerita Christmas terlibat ramai orang. Ada para malaikat, ada ibu bapa iaitu Yusuf dan Maria, ada Raja Herodes, ada gembala-gembala. Pada malam Yesus dilahir, ada gembala-gembala, dan ada orang-orang Majus. Semua mereka ada terlibat dalam cerita Christmas. Dan dari mereka kita akan belajar tentang siapakah Yesus dan bagaimana kita mesti menyembah Dia. Minggu yang lalu kita belajar bersama-sama tentang para malaikat. Mereka ialah diutus oleh Tuhan, oleh Allah,
untuk memberi cerita, untuk memberi cerita bagus, cerita yang baik kepada manusia. Dan mereka berikan nama kepada baby ialah Yesus, iaitu Juru Selamat, dan Kristus, iaitu Raja atau Mesias. Hari ini kita akan teruskan belajar tentang ibu bapa. Ibu bapa duniawi Yesus. Saya mesti pentingkan duniawi sebab ibu bapa ini bukan betul-betul ibu bapa Yesus Kristus. Sebab bila Yesus Kristus dilahirkan, kita diberitahu dia anak Tuhan, anak Allah, bukan anak Yusuf atau anak Maria. Dia ialah anak Tuhan. Walau bagaimanapun, dari ibu bapa dia duniawi, kita boleh belajar banyak pelajaran. Kita diberitahu bapa dia ialah Yusuf. Siapakah Yusuf? Yusuf keturunan Daud. Maksud ialah dia dari keluarga Raja Daud. Yusuf mesti balik ke Bethlehem, iaitu tempat Daud atau kota Daud. Dan kepada Maria, malaikat menceritakan kepada dia, Tuhan Allah akan mengaruniakan kepadanya, iaitu baby, takhta Daud, bapa leluhurnya. Maksud ialah Yesus yang akan lahir, dia ialah Raja yang gantikan Raja Daud. Raja Daud sudah gagal, tetapi baby ini, Yesus Kristus, akan jadi Raja Daud. Dan Yusuf dan Maria kita diperkenalkan sebagai satu pasangan di Injil. Kita pun tidak tahu di manakah atau bagaimana mereka bertemu, tetapi mereka sudah tunang. Pertunangan masa itu dengan pertunangan masa ini berbeza. Hari ini satu pasangan mereka ditunang, selepas itu kawin, itu baik dan bagus juga. Tetapi dalam masa Yesus Kristus, bila seorang lelaki dan seorang perempuan sudah bertunang, kalau mereka mesti berpisah, itu sangat serius sudah. Mesti pisah dengan cara rasmi. Itulah begitu sangat serius. Dan kita diberitahu masa itu Maria sudah mengandung sebelum dia kawin dengan Yusuf. Jadi Yusuf sangat hairan dan mungkin malu juga. Dia mau berpisah dengan Maria dengan cara diam-diam. Tetapi ada seorang malaikat yang melalui mimpi berkata kepada si Yusuf, janganlah buangkan, jangan ceraikan si Maria. Sebab baby itu bukan baby orang lelaki yang lain. Baby itu ialah anak Tuhan Allah. Dan selepas itu kita baca ini dari Matius pasal 1 ayat 24 dan 25. Sesudah bangun dari tidurnya, itu si Yusuf. Yusuf berbuat seperti yang diperintahkan malaikat Tuhan itu kepadanya. Ia mengambil Maria sebagai istrinya, tetapi tidak bersetubuh dengan dia sampai ia melahirkan anaknya laki-laki, dan Yusuf menamakan dia Yesus, yaitu nama yang diberikan sebelum dia lahir, yang diberikan oleh malaikat. Dan dari sanalah kita ada ibu bapa si Yesus, yaitu Yusuf dan Maria. Berapa tahun mereka bersama, kita pun tidak tahu. Ada tradisi, legenda, Yusuf mungkin meninggal awal sebelum Yesus disalibkan, kita pun tidak tahu. Tetapi dalam masa mereka bersama sebagai ibu dan bapa,
mereka dalam satu perjalanan yang sangat ajaib sebagai suami dan istri, ibu dan bapa. Marilah kita belajar tentang Yusuf. Yusuf digambarkan di Alkitab ialah seorang yang tulus hati. Maksud ialah di hati dia ada satu prinsip. Prinsip yang mencerminkan prinsip Tuhan. Walaupun orang lain kata boleh buat ini, boleh buat itu, tetapi di hati dia mengikut prinsip. Apakah prinsip itu? Ada beberapa saya akan menjelaskan. Yang pertama, dia tidak mau mencemarkan nama Maria di muka umum. Walaupun dia tidak tahu bagaimana menerima Maria. Dan dalam masa itu, dia boleh buat cara yang lain. Dia boleh bawa Maria ke mahkamah atau menceraikan dia di hadapan saksi-saksi. Tetapi dia tidak mau buat semua itu. Dia dengan cara diam-diam, dia ingin berpisah dengan Maria. Tidak mau memalukan dia. Ini si Yusuf. Prinsip di hati dia. Ini seorang yang tulus hati. Bukan itu juga, dia melindungi keluarganya. Selepas Yesus dilahirkan, Raja Herodius ingin membunuh anak ini. Tetapi si Yusuf melindungi si Maria dengan anak mereka, pergi ke Mesir dan lindung di Mesir sampai Raja Herodius meninggal. Dan seorang yang tulus hati, dia menyediakan untuk keluarganya. Dia memberi makanan. Lukas pasal 2 ayat 52. Yesus bertambah badannya. Sebab dia ada makanan diberikan Yusuf. Tetapi bukan saja makanan di atas meja, tetapi menyediakan rohani. Makanan rohani. Bukan saja makanan jasmani. Makanan rohani kepada keluarga, termasuk Yesus Kristus. Kita diberitahu 8 hari selepas Yesus dilahir, si Yusuf bawa dia pergi ke rumah Tuhan di sunat. Dan bila Yesus 12 tahun, dia bawa dia pergi ke rumah Tuhan. Kita baca di Lukas pasal 2. Dan bila kita baca Lukas pasal 4, kita baca Yesus di rumah Tuhan secara tabiat dia. Biasa dia. Mengapa dia ada tabiat ini, kebiasaan ini? Sebab Yusuf setiap hari Sabat bawa dia pergi ke rumah Tuhan. Jadi Yusuf ini, kita memuji Tuhan. Dia seorang yang tulus hati. Tidak mau memalu-malukan si Maria, melindungi keluarga, dan menyediakan makanan rohani dan makanan jasmani untuk mereka. Puji Tuhanlah atas bapa ini. Dan kita harap dan kita mesti berdoa ada ramai lagi Yusuf dibangkitkan di gereja dan di komuniti kita. Kita mesti berdoa dan mendorong, dan mungkin ada kelas-kelas menjalankan kelas, mengajar semua bapa di gereja kita bagaimana menjadi Yusuf, tidak memalukan istri atau anak-anak mereka khas di hadapan orang lain. Kalau ada apa-apa yang perlu diajar secara private, individu, bukan di hadapan kawan atau tempat umum, dan melindungi mereka dalam masa ini. Ada banyak bahaya selain daripada virus, ada banyak bahaya. Melindungilah mereka, mengajar anak-anak, dan menyediakan makanan jasmani dan rohani, memberikan apa yang diperlukan oleh anak-anak mereka. Yusuf, puji Tuhan. Jadi si Maria saya gambarkan dia seorang wanita yang taat kepada Tuhan.
dia kata kepada malaikat, dia kata, sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan, jadilah padaku menurut perkataanmu. Dia taat kepada perkataan malaikat, sebab perkataan itu ialah perkataan Tuhan. Jadi wanita ini wanita yang taat. Kehidupan Maria lebih panjang dibanding dengan kehidupan Yusuf, dan hari ini kita tidak dapat ambil masa belajar dengan teliti tentang kehidupan Maria, tetapi ada beberapa hal saya mesti menjelaskan. Yang pertama, Maria semasa menyerahkan diri dan menyerahkan si baby Yesus di rumah Tuhan, ada seorang tua yang dia sendiri taat kepada Tuhan. Orang tua ini Simeon. Dia berkata begini, inilah baby. Dia kata, inilah baby ialah Mesias. Dia akan dipakai oleh Tuhan untuk memberkati ramai orang, untuk menyelamatkan Israel dan menjadi terang kepada dunia yang lain, negara-negara yang lain. Dan dia berkata ini, sebab Yesus Kristus, sebab dia akan ramai orang akan bangkit, tetapi ada ramai yang turun. Ada yang dibesarkan, yang ada mesti dikecilkan oleh Tuhan. Jadi semua ini ialah Yesus Kristus. Dan ayat yang terakhir dia kata begini, Simeon kepada si Maria, dan suatu pedang akan menembus jiwamu sendiri. Kalau kamu Maria kan, mesti sangat hairan lah. Apa maksud ini? Nubuatan. Suatu pedang akan menembus jiwa aku. Apakah maksudnya? Siapakah Yesus ini? Selepas dilawat oleh malaikat, selepas dilawat oleh gembala-gembala, selepas semua ini, sekarang ada seorang tua. Dia kata, pada suatu hari, ada suatu pedang akan menembus jiwaku. Sakit hatilah. Dan bila masa itu, yaitu bila Yesus disalibkan, itu semasa penyaliban, semasa Yesus disalibkan. Dia seorang ibu. Dia pandang atas kayu salib. Dia di kaki kayu salib. Dan pandang anak dia mati dengan cara begitu, disalibkan di kayu salib. Satu pedang menembus jiwa dia. Dan dari kayu salib Yesus kata, ibu, inilah anakku, inilah anakmu, yaitu si Yohanes, satu sahabat si Yesus. Dia menyerahkan ibu dia ke kawan dia. Ibu, inilah anakmu. Dan beritahu si Yohanes, inilah ibuku. Maksudnya lah, dari sekarang ibu, saya akan mati. Saya akan meninggal kamu. Dan inilah anak yang baru. Dan kawan Yohanes, tolonglah jaga ibu saya. Suatu pedang menembus jiwa si Maria. Tetapi dia dihadiahkan jugalah. Hari Pentakosta. Semasa Pentakosta, Maria ada di sana. 120 orang. Di antara mereka ialah si Maria. Dan bila Roh Kudus datang hari Pentakosta, si Maria dipenuhi, diurapi oleh Roh Kudus juga. Dan selepas itu, dia menjadi saksi untuk Yesus Kristus. Semua ini sebab dia taat kepada perkataan Tuhan.
Dia kata, sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan. Jadilah padaku menurut perkataanmu itu. Ini satu doa yang sangat bahaya. Bila kita mengaku kita ialah hamba Tuhan dan menyerahkan diri kepada Tuhan untuk menurut perkataan Tuhan, kehendak Tuhan, sangat bahaya. Sebab Tuhan mungkin bawa kita sebagai macam si Maria, ada masa yang penuh dengan sengsara, kesedihan, ada banyak soalan, mungkin pergi ke tempat yang kita tidak tahu, dan mungkin tidak mau pergi. Tetapi dia bersama kita, dan pada suatu hari akan menghadiahkan kita semua, dan berikan kita karunia setiap hari dalam perjalanan ini. Dan sampai sekarang, sampai hari ini, ada ramai wanita bukankah? Yang bernama Maria. Mungkin kamu ialah salah satu. Ada banyak gereja-gereja yang dinamakan Maria. Dan ada banyak musim. Ada perayaan yang dinama Maria juga. Dia diberkati di antara semua wanita. Dia diberkati oleh Tuhan. Ini Yusuf dan Maria, ibu bapa si Yesus. Ibu bapa duniawi si Yesus. Apakah kaitan ini dengan kita dalam masa Adventus? Saya mau cadang, kita mesti sediakan keluarga kita. Maksud saya ialah, dalam masa zaman yang akhir ini, ada banyak cabaran yang menyerang keluarga. Ini mengikut nubuatan Yesus Kristus. Bila kita baca di Alkitab Lama yang terakhir, bagaimana Alkitab Lama mengakhiri Maleakhi pasal 4, ayat yang terakhir, ayat 5 dan 6, berbunyi begini, sesungguhnya aku itu Tuhan akan mengutus Nabi Elia kepadamu menjelang datangnya hari Tuhan yang besar dan dahsyat itu. Pada suatu hari Tuhan akan datang, hari itu besar dan dahsyat. Maka ia akan membuat hati bapa-bapa terbalik kepada anak-anaknya, dan hati anak-anak kepada bapa-bapaknya. Maksud ialah, sebelum Tuhan datang kembali, masa itu, zaman yang terakhir, keluarga akan banyak masalah. Dan Tuhan akan mengutus Nabi Ilyas dalam zaman yang terakhir untuk memberkati, untuk satu kali memberkati keluarga-keluarga. Sebab keluarga akan berjumpa banyak masalah. Dan hari ini juga, pada zaman terakhir ini, kita nampak keluarga, seluruh dunia, keluarga, ada banyak cabaran dan masalah. Jadi, itu perjanjian lama terakhir, Malaki. Bila kita baca perjanjian baru, kita bermula dengan Lukas tentang Yohanes Pembaptis Yohanes. Dan kita baca ini tentang Yohanes. Iaitu Yohanes akan berjalan mendahului Tuhan dan dalam roh dan kuasa Ilyas untuk membuat hati-hati bapa berbalik kepada anak-anaknya. Maksud ialah, pada masa zaman terakhir akan diutus oleh Tuhan Ilyas. Ilyas sudah datang, Yohanes Pembaptis sudah datang,
dan sekarang. Kita mesti berdoa. Tuhan akan bangkitkan ramai Ilyas, ramai Yohanes Pembaptis untuk memberkati keluarga. Dalam masa ini, dalam nubuatan Yesus Kristus, dia kata begini, seorang saudara akan menyerahkan saudara-saudaranya untuk dibunuh. Demikian juga seorang ayah terhadap anaknya. Dan anak-anak akan memberontak terhadap orang tuanya dan akan membunuh mereka. Itulah salah satu tanda-tanda zaman terakhir. Masa inilah. Dan bagaimana kita merayakan musim Adventus? Kita mesti berdoa dan mendorong dan membangkitkan ramai lagi ibu dan bapa menjadi Ilyas, menjadi Yohanes Pembaptis. Satu kali lagi beri berkat kepada keluarga. Dan dalam musim ini bersama dengan saya lah kita mendorong ibu bapa. Musim Christmas ialah musim keluarga. Berdoalah untuk anak-anak, berdoalah untuk ibu bapa. Dan kalau kamu tidak ada anak-anak sendiri, berdoalah untuk keluarga besar di gereja. Musim Christmas ialah musim untuk keluarga. Bila Tuhan masuk ke kehidupan manusia, cara dia ialah melalui keluarga, melalui baby dengan ibu dan bapa, melalui keluarga. Sebab itu kita mesti menghargai keluarga. Kita mesti melindungi keluarga. Kita mesti merayakan diri kepada Tuhan untuk keluarga. Dan bersama dengan Yusuf dan Maria menyerahkan diri dan berkata kepada Tuhan, kami semua ialah hamba-hamba Tuhan. Kita hanya menurut perkataan kehendak Tuhan Allah. Amin. Amin. Oh haleluya Tuhan. Kami mau meresponi firman Tuhan melalui lagu ini. Sama-sama kita katakan, dalam terang yang ilahi, Raja damai telah lahir, genap rencananya di dalam dunia. Putra Tunggal Maha Kudus, satu-satunya penebus, datang ke dunia sebagai jawaban. Sama-sama, Juru Selamat dunia, Kristus Tuhan, Dia firman yang jadi manusia, bawa pengharapan bagi kita, terima kehidupan yang kekal. Al-Masih, Al-Masih Maha mulia, penuh kuasa.
Pengakuan iman rasuli bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang tunggal, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak tunggal Allah, yang dilahirkan oleh anak darah Maria. Dia menderita semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia disalibkan, mati, lalu dikuburkan. Pada hari ketiga, dia bangkit, dia naik ke surga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali untuk menghakimi orang yang masih hidup dan yang sudah mati. Saya percaya kepada Roh Kudus, gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul, pengampunan dosa, kebangkitan hidup, dan kehidupan yang kekal. Amin. Kita masuk dalam ruangan doa syafaat. Mari kita berdoa bersama-sama. Pertama, kita berdoa untuk dunia. Biarlah terang Yesus Kristus membawa harapan pada musim Natal ini, khususnya kepada mereka yang terkesan oleh kehilangan kerja, kehilangan ahli keluarga, dan perniagaan. Kita berdoa supaya kita dapat menjangkau mereka. Bapa di surga, pada saat ini kami berdoa untuk dunia. Kami menyerahkan dunia ke dalam tangan Engkau. Kami berdoa ya Tuhan, biarlah terang Yesus Kristus akan membawa harapan pada musim Natal ini kepada semua umat-Mu yang percaya. Dan kami berdoa ya Tuhan, pada saat ini khususnya mereka yang terkesan oleh kehilangan kerja, kehilangan ahli keluarga, dan kehilangan perniagaan disebabkan oleh pandemik ini. Kami menyerahkan mereka ke dalam tangan-Mu. Mungkin mereka putus harapan, mungkin mereka hilang semangat untuk bekerja semula. Tetapi aku berdoa ya Tuhan, pada saat ini Engkau akan memulihkan kembali semangat mereka. Bahkan Engkau sendiri yang pada saat ini menyediakan pekerjaan bagi mereka. Aku berdoa agar gereja, agar kami, agar jemaat yang lain dapat pergi kepada mereka dan menjangkau mereka. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Roh Kudus. Berdoa untuk gereja, kita bersyukur untuk Sinod 2020. Berdoa untuk Archbishop dan kepimpinan desis supaya dapat menggembalakan jemaat dengan baik. Berdoa agar kita dapat bersinar bagi Kristus di musim perayaan ini. Bapa di surga, kami bersyukur untuk sinod yang baru saja berlangsung. Bapa di surga, kami bersyukur untuk penyertaan-Mu, pimpinan-Mu, walaupun sinod dijalankan secara atas talian. Bapa di surga, kami berdoa untuk Archbishop dan kepimpinan desis supaya dapat menggembalakan jemaat dengan baik. Bapa di surga, kami bersyukur untuk mereka yang terpilih baru-baru ini dalam undian sebagai ahli jawatan kuasa tetap di dalam desis, sebagai badan penasihat bishop, dan juga mewakili sinod provinsi. Terima kasih Bapa, karena ini adalah kehendak-Mu dan ini adalah rencana-Mu bagi mereka. Kami berdoa agar dapat menjadi sinar, gereja dapat bersinar, jemaat dapat bersinar bagi Kristus di musim perayaan ini. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Kita berdoa untuk diri sendiri. Marilah kita mengambil sedikit masa untuk berdoa untuk diri sendiri dan keluarga.
Bapa di surga, terima kasih untuk kesempatan kami dapat berdoa, bersyafaat untuk dunia, untuk negara, untuk gereja, untuk sendiri dan keluarga. Bapa di surga, aku berdoa agar apa yang kami naikkan di hadapan Engkau akan mendengar, bahkan Engkau akan menjawab sesuai dengan rencana dan kehendak-Mu Tuhan Yesus di dalam kehidupan kami. Kami menyerahkan semua bahan doa ini ke dalam tangan Tuhan. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Doa Bapa bersama-sama. Bapa kami di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang empunya kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Pengakuan dosa. Karena demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal, Yesus Kristus, untuk menyelamatkan kita daripada dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga, dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh karena itu, marilah kita mengakui dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Bersama Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di surga, pencipta kami dan hakim kami, kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertaubat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia meneguhkan dan menguatkan kamu untuk belayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Sila berdiri sekarang. Kerana kita telah dipertamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan berandalan Yesus Kristus Tuhan kita. Oleh yang demikian, kita mesti berdamai di antara satu sama lain di dalam tubuh Kristus. Damai sejahtera Tuhan selalu beserta kamu. Marilah kita bersalaman di antara satu sama lain dengan damai sejahtera. Shalom dan salam damai kepada semua jemaat JKB. Gereja mengucapkan selamat datang ke ibadah secara atas talian kita. Gereja sangat bersyukur dan berterima kasih atas kesetiaan Anda untuk mengikuti persekutuan atas talian kita. Kita masuk dalam beberapa hal pengumuman gereja. Kebaktian atas talian. Ibadah gereja secara atas talian akan diteruskan. Sebarang informasi terkini mengenai perkara ini akan diumum kemudian. Perayaan Christmas. Sel kanak-kanak JKB akan mengadakan perayaan Christmas secara atas talian pada 26 Desember menerusi YouTube. Marilah menyokong pelayanan mereka di dalam doa. Sinod Desis Sabah. Kita bersyukur untuk sinod yang baru saja selesai. Terima kasih untuk doa kalian. Tahniah
kepada mereka yang dipilih sebagai komiti dalam jawatan kuasa tetap desis, badan penasihat bishop, dan perwakilan sinod. Berdoa untuk petugas barisan hadapan. Marilah kita terus menyokong mereka dalam doa. Tuhan melindungi mereka semasa bertugas dan Tuhan menjaga keluarga mereka. Kasihilah sesamamu. Kita terus melihat mereka yang dalam keperluan sekarang ini. Biarlah kita dan mereka dalam keadaan kekal selamat, kekal kuat, dan kekal berkomunikasi. Activity Christmas Online. Hari ini adalah tarik tutup pengantaran hasil daripada pertandingan sempena Natal yang Anda ikut di sel kanak-kanak dan sel muda-mudi. Harap maklum dan perhatian untuk perkara ini. Persekutuan doa atas talian JKB seterusnya ialah pada 11 hari bulan Desember, minggu hadapan, Jumat jam 8 malam menerusi Google Meet. Gereja mendorong jemaat dan pendoa syafaat untuk mengikuti persekutuan doa ini. Masa persembahan sekarang adalah masa untuk memberi. 1 Tawarik pasal 16 ayat 29 mengatakan, berilah kepada Tuhan kemuliaan namanya, bawalah persembahan dan masuklah menghadap Dia. Sujudlah menyembah kepada Tuhan, berhiaskan kekudusan. Marilah kita memberi dengan hati yang rela dan bersukacita. Pengumuman gereja sampai di sini. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Doa berkat. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Saudara dan saudari, berkilah dengan damai sejahtera dan layani Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin.